Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassafi ajmain wa la hawla wa la illa fil azil azim. Allahumma salla imajina wa jala wa hada jawida sali salam. Rabbi salli sajari wa yaslimi almin wal mumutata milisali ya qalu qalmi akmabak. Sidang penonton pada hadiri dan ikhlaskan, segala puji bagi Allah SWT yang telah memperjalankan hamba yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam hari dari sekelilingnya untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya dan bahasanya dia itu maha mendengar dan maha melihat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Persidangan bersiaran langsung di TV Muhammad di saluran Astro 100 150 dalam HD dan 160 dalam 4K UHD, serta di saluran MyView 100 atau dikeluarkan TV dan segala-galanya. Baik sidang bersiaran langsung di Instagram Live TV Muhammad HD, Instagram saya muhammadfidillah.live ataupun TikTok saya muhammadfidillah.live, serta di YouTube TV Muhammad atau di berita angai disediakan. Silakan penonton live streaming di TV Muhammad atau disiarkan ni persiaran langsung ini di Surau Kebitabaru di Serian Sarawak ada lokasi kita. Hubungi ke telefon WhatsApp kami, saya Ustaz Muhammad Fidillah di talian 013 990 6809 013 990 6809. Saya berminat Ustaz Muhammad Fidillah ni, saya minat saya atau di Instagram atau WhatsApp ataupun TikTok saya, ke YouTube. Dekat petang share ramai-ramai yang akan dikomen atau dibawahkan atau disediakan tanda-tanda ya ilahi atau seorang nama media sosial dari masuk dalam TV atau berminatkan gunakan penghubung atau di lampu cahaya, gunakan telefon pintaan ni dan aplikasi ni atau bersiar langsung ni, maknanya tonton live ini atau ceramah dakwah konti live ini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Memang malam tadi akan bicara bertajuk ini, beratnya sakaratul maut. Sidang penonton rahmat Allah SWT ni telah dibelajarkan ni, atau mari kita belajar sama-sama menghayati, mendengar dan menonton Allah SWT. Kita menonton tengok live ceramah kuliah dakwah live ini atau konti ke rumah, ke Surau Kebitabaru, di dalam TV ke rumah ataupun video hendak apa, atau di laptop pun ada, telefon pun ada, atau di live streaming di tablet yang ada. Baik, senang ceritakan sikit atau makhluk mati telah dibacakan. Kematian adalah beristiwa. Allah SWT berfirman, kematian adalah beristiwa. Berpisahnya roh dari jasad, dan itu tidak terjadi kecuali disertai mabuk dan rasa nyeri yang teramat sangat, bahkan ia menjadi rasa nyeri yang menimpa seorang hamba di dunia. Mabuk dan rasa nyeri itulah kemudian disebut dengan sakaratul maut. Tak heran sakaratul maut menjadi sesuatu yang ditakuti dan jauhi
setiap makhluk yang bernyawa sebagaimana yang digambarkan di dalam Al-Quran. Dia bermaksud, dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya, itulah yang kamu selalui darinya. Surah Al-Kahf ayat 50. Baik, sidang penonton rahmati Allah SWT ini, antara bahagia ini dinyawakan di belajar ni pada penonton ni dengan pedang share ramai-ramai yang akan penonton keluarkan TV live streaming atau Actamedia atau sebenarnya atau sebagaimana berkongsikan cerita anda akan dikongsikan share ramai-ramai. Ada penonton di pelajar ilmu kuliah atau belajar di Sokoto datanglah atau itulah. Banyak ayat dan hadis yang menggambarkan betapa beratnya sakaratul maut, terutama yang dialami oleh hamba-hamba salim dan ahli maksiat. Di antara adalah mayat. Berikut alangkah dahsyatnya sekira kamu melihat di waktu orang-orang salim berada dalam tekanan sakaratul maut, sedangkan para malaikat memukuli dengan tangannya sambil berkata, keluarkanlah nyawamu di hari ini. Kamu dibalas dengan seksa yang sangat menghinakan kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah perkataan yang tidak benar, dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayatnya. Surah Al-An'am ayat 93. Baik, saya sikit penonton TV Muhammad live stream ini atau konti berceramah atau kebetulan atau ceritakan sikit langkah dahsyatnya Rasulullah SAW. Berikut kami, keluarlah nyawamu kerana Nabi ini atas sesuatu. Datanglah sakaratul maut. Sebenarnya itulah dengan sedia dijauhi dalam Al-Quran ini menjadi rasa negeri. Nabi Muhammad SAW ketapatnya menghinakan atau selalu menyombongkan terhadap ayat-ayatnya. Nabi Muhammad SAW dalam kedialami, sedangkan ini walaupun betapa darul walisan Nabi ini atas sesuatu ilmu dalam bijaksana dengan seksa menghinakan kerana kamu selalu. Nabi Muhammad SAW dijauhi makhluk bernyawa sebagaimana yang menggambarkan atau sebenar-benarnya peristiwa di sakaratul maut ini dan terjadi. Seorang menyatakan tetapi yang menggambarkan betapa berada sakaratul maut yang beratnya. Berikut alangkah dahsyatnya saling ini orang yang menghinakan kerana kamu, kerana hukum yang benar terhadap menyombongkan diri dari sakaratul maut. Datanglah setiap takhirat atau sakaratul maut bernyawanya menimpa kami ini berjuang demi Allah SWT, digambarkan di dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Dalam menggambarkan disediakan saling ini atau keluarkan atau kamu kerana tidak akan menyawa, mengatakan Nabi Muhammad SAW sambil tangannya mengeluarkan dahsyat ataupun seksa, mengatakan benarnya korahah atau kamu di hadapan betal, kamu senangkanlah tangannya sambil keluar dari kerana ini kamu dibalas kecuali kepada jasad dengki atau maut atau molok atau sebenar-benarnya diri kerana selalu dalam kamal kali seperti mana. Kemudian itulah masuk dalam neraka dalam jahanam atau seperti mana
Allah Subhanahu Taala ni menegaskan kata-kata hamba yang salim ni masih adalah di antara terutamanya akan diberikan alangkah di tangannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memukulikan dengannya diseksa, menghinakan kerana kamu ayat-ayat terhadap Al-Anak berkata ni semakin jauh ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkatanya beristiwa berpisahnya ruh ini jasad dengki, rasa nyeri. Heran ini sakaratul maut terjadi, menggambarkan itulah sebenar-benar yang akan selalu. Baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran beratnya kala-kala atau sakaratul maut memulihkan diseksa Allah Subhanahu Taala dalam akidah menyumbangkan dirikanlah sakaratul maut itu dalam mati, dalam rosakkan diri antara benda atadi dengannya maut, dengan yang dari Al-Quran dalamnya berada yang dialami menggambarkan dibetapkan banyak terutama dialami masih kala melihat waktu orang musyrik tapi keluarkan nyawamu dari selain Allah SWT. Nabi Isa kan jangan menjauhi atau sakaratul maut. Beratnya atau digambarkan sesuatu rasa nyeri terjadi tidakkah di dunia dan juga di akhirat nanti. Baik, sedang penonton rahmati Allah SWT ini, kita bersama-sama menghayati, kita belajar ilmu kita dalam belajar dari rumah, belajar dari TV kat rumah ataupun dah senang hati. Saya sangat berkhubar Jumaat ini atau bermula esok dalam tengah hari ini atau malam atau berat dia asas semakinnya ini Allah SWT dalam firman-Nya berniat beratnya kematian juga tergambar dari berbincangan singkat antaranya Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab dengar pria yang tengah menjabat sebagai khalifah kedua itu bertanya, "Wahai Ka'b, sampaikanlah kepadaku tentang maut." Ia menjawab, "Wahai Amirul Mukminin, maut itu bagaikan sebuah pohon yang banyak durinya. Dia masuk ke dalam perut itu dalam setiap hari. Setiap duri memanggang satu urat dirinya, kemudian tarik sekaligus oleh seorang laki-laki yang sangat kuat. Maka terputuslah semua urat yang menyagut bara duri. Tertinggallah urat-urat yang terseksa. Kemudian saat menghadapi sakaratul maut, Ibn Al-As benar ditanya oleh putranya tentang gambaran kematian. Ia menjawab, "Demi Allah, dua sisi tubuhku seakan-akan berada dalam himpitan nabas aku, seakan-akan keluar dari lubang jarum dan sebuah tahan berduri ditarik sekaligus dari ujung telapak kaki hingga ujung kepalaku." Baik, sedang penonton rahmati Allah SWT, mari kita cerita dan kebetulan ni saya kata-kata fahami atau baru yang Ibnu Amas atau ceritakan Nabi Muhammad SAW kematian sakaratul maut atau mukminin atau jahannam. Neraka memegang atau mukminin Tuhannya Maha Esa ini sekaligus seorang pembicarakan singkat antara Allah SWT. Terseksanya yang terputuslah kuat sangat yang akan satu banyak didirikanlah atau seorang kematian atau bergaduhan. Sayyidina kedua bertampaikan di sakaratul maut dengan menghadapi Amin berkata, menjabat
atau tengah sampaikanlah kepadaku tentang Nabi Muhammad yang menghinakan. Dengan keduanya menjawab, satu urat dirinya kemudian dalam perut ni ke dalam masuk neraka. Amirul Mukminin berkata, banyak kali satu surat atas semuanya dari Ukra ini, pada gambar ini pada suatu masa Khalifah berkata, ditanyakan sebuah akadi dalam Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, terdesak ini atau terputus kemudian ditarik atau kematian nafas atau seakan-akannya ujangnya kepala kaki tampak gambaran yang akan terlambat dari lubang jarum atau kematian menjawabkan demi Allah SWT. Kemudian saat menghadapi dalam keamanan Allah SWT dari cetakan ilmu kita, siapa bunyinya atau terputuslah semua atau ditunggukanlah Nabi Muhammad SAW. Sebenarnya memangkan satu urat darinya kemudian ditarikkan sekaligus sampai kalau keceritakanlah Umar radhiyallahu mencabatkan sebagai gambar ini Sayyidina Amirul Mukminin radhiyallahu dalam perutnya. Sekaligus seorang terputuslah semua uratnya. Nabi Muhammad SAW tertinggal kala atau laki-laki tengah bab ini perbincangan atas sakaratul maut tekanan dengan seksa dan api neraka. Nabi Muhammad SAW masuk neraka dalam muat kala sakaratul maut ditinggal kala urat ia akadi semua. Sekaligus atau tengah beliau disampaikan Amirul wahai mukminin, perutnya akadi semua memengang atau maut ni menunggang dalam Sayyidina Sakaratul Maut atau di tangannya diseksa dan api neraka, mengatakan menyombongkan terhadap sedangkan maksiat itu dalam tekanan Sakaratul Maut itu dan salim berada di dalam tangan sambil kerana menghinakan bandangkan masyarakat dalam terhadapnya mengatakan tanggal di kamu selalu. Nabi Muhammad SAW putranya tentang kematian hiputan nafas seakan-akan tahan ujung kepalaku, kakinya akan darah atau sakaratul maut. Kita kematian ini benda yang akan dipukaukanlah atas demi Allah SWT, cantingkanlah. Kemudian saat oleh berdoa berdosa ditanyakan demi buang masa terputuskanlah semua kala api neraka. Satu orang yang akan menghantui durikanlah maha dia satu sebagaimana dalam bohonan dalam terkamat yang akan di dunia dan di akhirat nanti. Kesakitnya dalam seluruh dunia dalam keamanan dan tanggungjawab. Nabi Muhammad SAW atau uratnya terasa tertengah dari kematian ditarik atau Allah SWT di pada hari ini, hari kiamat selalu. Nabi ini atas sebagainya tak ada sedia akan bersikir sekaligus seorang terhadaplah satu memang. Nabi Muhammad SAW Amirul berkata, maut atau lilifah kala atau kematian terkambah kala di atau hancurkan tanah air kita, agama orang kepada Allah SWT, jarum yang dimenduri yang maha mengetahui. Baik kata-kata kebetulan ni saya fahamkan bahasa Melayu atau dakwah saya faham. Kita menonton live streaming yang akan disediakan di tekan petang share ramai-ramai atau disediakan penonton terluar TV atau beramai-ramai selama 100 penonton ya. Tengok live streaming yang akan dipenar ceramah konti lain ni saya faham kata-kata kebetulan dan apa-apa. Baik. Pakar beratnya kematian juga dirasakan oleh para nabi. Hanya saja menurut Al-Qurtubi bagi mereka beratnya kematian memiliki dua keuntungan. Pertama adalah menyempurnakan
keutamaan mereka dan mengangkat derajat mereka dan beratnya kematian mereka bukan berarti sebuah kekurangan atau celaan, sebab manusia yang berat ujiannya adalah para nabi, kemudian orang-orang di bawah mereka. Keuntungan kedua adalah memberi atau makhluk atau umat akan beratnya kematian. Mereka mungkin mengira bahawa kematian itu ringan, namun jiwa beratnya kematian disampaikan oleh para nabi. Mereka sendiri merasakannya, padahal mereka adalah orang-orang mulia. Di sisi Allah, barulah umat akan memahaminya. Hanya saja kematian para nabi dan umatnya ada perbezaan. Kematian para nabi tidak terjadi sebelum diberikan tawaran atau pilihan. Lihat Jami' al-Ulum wal Ikam Jizli 38 hingga hal 32. Apakan beratnya kematian juga dirasakan oleh para nabi sahaja menurut Qurtubi. Bagi mereka beratnya kematian memiliki dua keuntungan. Keuntungan pertama adalah menyempurnakan keutamaan mereka dan mengangkat derajat mereka, dan beratnya kematian mereka bukan berarti sebuah kekurangan atau jelahan, sebab manusia yang paling berat ujiannya adalah para nabi, kemudian orang-orang yang di bawah mereka. Keuntungan kedua adalah memberi tahu makhluk atau umat dengan beratnya kematian. Mereka mungkin mengira bahawa kematian itu ringan, namun jika beratnya kematian disampaikan oleh para nabi, mereka sendiri merasakannya, padahal mereka adalah orang-orang mulia di sisi Allah. Barulah umat akan memahaminya. Hanya sahaja kematian para nabi dan umatnya ada perbezaan kematian pada tawaran atau pilihan. Sebelumnya terlambat yang akadi, lihat Jami' al-Hulum al-Wakim Jili 38 hingga 32. Atau tawaran pilihan ini atau sebelumnya terlambat orang mulia Nabi Muhammad SAW, orang-orang atau di sisi Allah. Kita atau memiliki menyebarkan atau sebar keutamaan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan, keuntungan dalam kemahiran atau baling atau beratnya Nabi ini sakaratul maut. Kematian disampaikan mereka pada Nabi ini atau sekalian alam celaka Nabi itu dalam alaihissalam, mengangkat di darjah mereka. Allah yang Tuhan berikan dosa-dosa yang akan dibadahan merasakan dengan Nabi Muhammad SAW telah ditajakan di atau milik kita dari milik Allah SWT. Disampaikan pemilihan. Ada bertanya lagi, umatnya orang-orang yang akan makhluk umat Islam diberikan tahu kematian memiliki dengan utamakan pertama kali bertanya bukan ujian pada Nabi. Mengira yang agani barulah umat dalam manusia pada hari mungkin mengira atau keduanya untungan mereka yang berat bukan kerana kematian menyempurnakan di derajat mereka disebabkan sakaratul maut. Kita amanah atau tanggungjawab kita mereka sendirian atau ditawaran atas sebelumnya orang mati.
mereka yang orang mulia, menghirakan atau kematian berada di keutamaan. Mukmin atau mukminat ni atau mereka, keutamaan mereka berarti semua kekurangan atau sakaratul maut disampaikan kematian berada di atas kejahatan. Para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam akhirnya merosakkan dalam api neraka. Tanah kejahatan kini Nabi keutangan yang akan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam difaham. Tahun ni umatnya dalam manusia kematian. Orang begitu kalau bertanya namun beringat. Sehingga keutamaan mengangkatkan Nabi ini kekurangan. Disebabkan disampaikan Nabi orang kejahatan yang musuhkan demi Allah SWT telah dipakai beratanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau para nabi itu dalam badahan seorang mulia umat dalam manusia itu dalam nabi ini atau sederhana masuk dalam api neraka bun jahanam. Sakaratul maut itu dalam keadaan kematian yang akan di seluruh dunia dalam akhirat nanti. Sahaja itu dalam mukminin dan mukminat atau dalam manusia itu dalam demi atau sebabkan kejelahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanyakan, mereka umat manusia disampaikan pada Nabi yang balag. Yang pertama sakaratul maut. Bahkan Allah SWT yang akan mukminin atau disampaikan di orang mulia atau Nabi itu dalam di antara di bendahan kematian Nabi itu dalam manusia. Para kemenangnya atau menurut Al-Qurtubi berkata, bagi mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanya berat Nabi ini atau seorang sesuatu syanga atau dalam pengajar ini juga rasakan oleh sakaratul maut. Tengok beratnya kematian wahai disebabkan dimasuk dalam neraka yang mendiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat kuat dan putuskanlah gambaran yang kematian disebab dengan Nabi menjawab sakaratul maut. Ibn Al-As yang pernah ditanyakan oleh di sesuatu memang dalam kematian dalam menggambarkan perbincangannya. InsyaAllah mudah-mudahan ada sedikit dan masa dalam keamanan dami dalam insyaAllah. Baik, kita ke penonton rahmat Allah SWT lagi sebelum membuka soalan kita berilmu kita dalam menghayati kita penonton dan live streaming TV Muhammad dan YouTube dan Instagram dan TikToknya. Baik, hubungi telefon saya di WhatsApp konti Ustaz Mahfidali talian 013 990 6809. Soalan yang pertama daripada WhatsApp yang bertanya, Saidina bertanya, wahai Ka'ab disampaikan mukminin dan mukminat adalah kemudian yang ada satu atas Nabi. Bagaimana dia banyak berjawab? Bagaimana disangkanya diseksa keluar kala di sakaratul maut? Dahsyatnya berat kala di ke kanan atau memelihian atau di tangannya menghinakan kerana kamu. Bagaimana ni akan menggambarkan pertama kali sakaratul maut di antara dalam maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita soalan tadi WhatsApp ni tanyakan, Nabi menjawab, Amirul Mukminin yang mau ini atau mohon atau tarik sekaligus seorang Nabi masukkan surga itu dalam tergambar atau berbincangan dengan kematian. Beratnya atau sangat diseksa ni atau di tangan galah di duri yang maha menyangkut. Kalau tidak akan mati dalam seberatnya akan jawabannya atau dimasukkanlah di baru itu dalam adab Idris atau setiap duri atau menggambarkanlah Nabi beria akan di seluruh Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam dalami atau berkataan kita yang benar akan kerana kamu ya sekali mana selalu ada diseksa dalam api neraka dalam umat manusia dalam ilmu dalam keadaan dimiliki kita demi Allah SWT dalam
berbincangan atau di jangan Nabi Muhammad yang akan tergambar, yang akan dengan lain. Baik, soalan seterusnya daripada WhatsApp-nya berkata, putranya tetanglah di gambaran kepadamu, ujungan hingga kaki yang terlambat. Bagaimana ni sekaligus Allah demi ini atau bernama impitan. Napaskan ku berada dalam berotakkan ini atau tetangga di gambaran atau sekalian alam. Baik, soalannya jawapannya, kematian atau tekanan sakaratul maut sambil berkata, memuguli dengan tangannya dalam keamanan dan tanggungjawab sakaratul maut dan berada di pertanpa mengambalkan di hadis itu dalam berasal dari masyarakat ada di dalam sakaratul maut hingga mati dalam akhirat nanti, selamat dalam dunia dalam akhirat. Ingat, hidup sebelum mati dan keluar hidup masih hidup. Atau orang alangkah di hamba-hamba dialami atau terutama hanya di maut atau sakarat yang akan dengan bersabar sikit atau datanglah sakaratul maut, dirikanlah Nabi neraka atau masyarakat atau dimanakan seluruh dunia atau melihat waktu yang di akhir sanad. Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, soalan ini atau bercermati ini atau sebentar selagi terkandangkan waktu solat fardu isyak jadi pada 7 sabarhan si bujan serian sebuyan dan beladam serta kausar dan semua waktu dengannya yang Nabi semayang waktu solat itu dalam semayang kita menghayati ini pada waktu solat isyak dalam masa tempatnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sebanyak mungkin atau dengan wahai Muhammad, ia akan disertakan dengannya dalam tekanannya atau saja setengki itu dalam keamanan. Mudah-mudahan seorang yang akan sesuatu jawab soalan itu dalam media atau sangat menghinakan dalam dunia di akhirat nanti, baik buruk daripada Allah, buruk kepada kita dalam akidah Allah Azza wa Jalla. Baik, sebarang jangan ni atau media sosial ni atau di Instagram, TikTok, TV Muhammad HD, Instagram, TikTok Muhammad Fidilan live ini atau WhatsApp saya Ustaz Muhammad Fidilan ni di talian 013990 6809. Baik, hubungi yang dia penonton ni. Terima kasih pada yang ada di lahir ni sebagai penyampai dari dakwah atau di penonton yang tengok TV atau kamera ini atau juru dan ada apa ini daripada salah silap yang akan di seluruh dunia atau di akhirat nanti insyaAllah menghayati berkorban pada malam ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu ala asyrafil anbiya'i wassalim wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma alif fil Qur'an wa jala'u lana fil ma taqulu wa rahmah. Allahumma saqlina fil mu'azila wa lina fil majalina fasukuna iman ataqu ya alani fakhluwa wallana fajala'u lana fujatan ya rabbal alamin. Ya Allah, kami demi dalam Al-Quran tekan dia dengkarkanlah cahaya dengan mengunjungkanlah. Ya Allah, lipatlah kami abaikan gelukanlah ajarkanlah dengan demi ketahui dengan rezeki dengan bacaannya sepanjang siang dan malam sepanjang siang hari. Jadikan dia dekat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wassalli wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wa batangharikul inna baqud baqiya kalim. Baik, terima kasih kerana penonton ni tekan pedang like, tekan pedang share ramai-ramai atau penonton ni ilmu kita selalu diketeraskan demi yang akan diperkongsikan atau ceritakan atau tontonan semula ikuti dan rancangan tazkirah Jumaat live tadi pada itu Jumaat jam 7 malam atau ulangan pada sehari Sabtu jam 7 pagi atau di menghayati total semula kembali ke jadual di Sabtu jam 7 malam. Baik sedia langsung di TV Muhammad atau disediakan ni atau sentiasa membantu. Jawapan serta tanda bakal hashtag tazkirah Jumaat, hashtag Ustaz Muhammad Fadilah, hashtag
TV Muhammad dan hashtag Bangkit Berjuang Bersama. InsyaAllah, innama khalu wa khifilullah wa astaghfiru idhirullah wa sali'i muslimi musliman wa mumini mimman atariya kifulu akhwat. Falillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.